Kraksalo AMC ni Twidulmung bai Maharaj Ganj khlaijakha Abhijan Salo Lama Kinaro Tongmani jotto Phalnok no Swbai Sukrup khlaijakha Khorang lindona thotok te traffic free khlainani bagai AMC ni Twidulmung bai task force ni adun ro dalbidal thayo illegal case namjagai Tongmani Phalnok Swbai Sukrup khlaika aba haikuno Kraksalo ni Maharaj Ganj khlaijakha Phalnok Swbai Sukrup Hasani dalbidal thaini Lama Kinaro Tongmani jotto Phalnok rok Swbai Sukrup khlaijakha tongkha aba haikino Kraksalo Maharaj Ganj khlaijakha Phalnok Swbai Sukrup Khorang ni Chini Chini Khorang